Hei. Hei. Oh. Ye. Mano? Baru. Dio kawin lagi Pak Itik mata. Oh, pah lagu mano lembu kito? Oh, panggil dia ya. Dah. Panggil dulu. Panggil Pak Itik dah. Oh, di sini kakak ni. Yi. Oh, tak dengar. Hei. Oh. Gapo orang nak mai itik pun tak boleh. Mano? Oh, hidup lah tu itik demo. Oh, jadilah. Alhamdulillah lah, duk kampung pun boleh. Duk bawa itik dah. Mano demo cari kawe Pak Itik ni? Kawe nak royak bendo demo ni. Pulok. Masuk tukang angin duduk luar pulok. Mano? Kuala Lumpur. Oh, Kuala Lumpur. Tak nak gi Kuala Lumpur lah, duduk Kelate lo ya. Kelate boleh nak make. Banyoknyo sejaroh. Kama ore duk kato.